Fíjate que estoy grabando. Este es mi fuego. Tiene muchas maderitas. Y ese es su fuego. Bueno, espérate, chaval. Tu grito de Mercedes. Mira, nuestro fuego se está apagando. No, el mío está absorbiendo madera. No se jodan, chicos. Mucho humo. Creo que pondré esto. Esto sirve para mucho. Rayos, invoqué mal. No, yo no. Entonces pondré. Listo. Acá tengo otra madera. No. Oh, ¿por qué no embota? Pura ramita. A ver cómo va el suyo. Pues no va nada mal. Aunque se está alimentando solamente por él. Además el mío se está alimentando por madera. Chula. El mío está súper. Sí, pero no tanta como la mía. No, te vas a quemar. No, el mío suena súper chulo. Está apagando.